Togo Info. Le Togo à votre portée. Enyo ee aƒetɔ o aƒenɔ o trɔ gbɔ axɔme le fi kpɔ mi ne gblɔ egbe tɔxɛ ɖe ya aƒenɔ ee Brigitte Kafui Adzamagbo Johnson ee le nye CDP amenuŋlɔtɔ gã nenema ke le egbe me ŋkeke mea wonye ame ko ƒoƒu ɖe du le avɔa dzi yewotsɔ aƒetɔ agbe me kɔ yewo da le ta ne ye nyi nyanuɖetɔ edze anya anɔ avɔ me ta kpɔa kemi nya lɔ ne be Togo me dua me nyawo wonɔ nye ŋuti míase nu me kɔ le gbɔa elɔ kɔ va ne mía dome kpɔ wɔ na kemi dza dze tomea ele gate ŋu kpe Togovi ne gate gate ŋu se ŋɖe gɔme nyuie kpo mina ne míatɔ gɔme leke aƒenɔ Adzamagbo Johnson ne míawoe zɔ Yo. nye ma xɔmetɔ Wofɔ. mi tɔ ɖe ame dɔ Dɔnyi sɔ la. yewoe dze ƒe me Eyo. Ɛɛ. Mabiɔ pe pe yeyea be dzɔgbenyuiwo na woe. Akpe ya ta. Ɛɛ ne ma to dzi o mabiɔe ne ɛɛ nɔvinye Togovi kewoe nɔna fidèle yo nɔna Victoire FM be mɔa dzi. Anɔ se nyadzɔdzɔewo ŋutɔ woatrɔ sɔnɔ wɔ woabe susu anɔ ɖe susu kpɔ ɖa be leke yewo tsã yewo la wɔ ye dua ne ba nyo ma. Nɔvinye wɔn keke ma dzi be ma do gbe nɔ. Ne ŋtsã ma biɔ pe ye be dzɔgbe nyuie nɔ. Dzɔgbe nyuie na wo. Gãtɔ ke ŋdza biɔ ekpoe nye lãmesẽ. Lãmesẽ. Ne lãmesẽa le. Gbenya le kpoa. Ne míabe dziwo me fa kpoa. Avua ya ele te. Ele te. Ɛɛ ele te. Mawu la wɔ kpɔtɔea. Ne ma to nɔ be le Mawu ƒe ŋkɔ me. Míabe agbagba dzedze viwo ke mi gbe le wɔ nuku aɖe tɔ le wɔe kudo ŋusẽ kpɔa. Mawu la da lɔ eme. Ŋɖe kpoa dzɔ. Ele yi lo. Mawu la da lɔ eme. Akpe ya ko ale ke o miale mi te mi fɔ ɖe gbe o. Ah mi fɔ nyuie ɖe. Mi da akpe ne Mawu. Akpe ne Mawu. Ɛɛ. Nye me dzɔ ma ke le CDP ale ke dza fɔ ɖe gbe o. Yɔ CDP afɔ lo. Eye mi le ɖoɖo ya dzi avu ɖe gbagbɔnɛ. Game agba su. Yi ta mi yɔ mi ɖo yi. Ɛɛ. Yi ta mi yɔ mi ɖo yi. Ɛɛ. Mi te ŋɖe me ne kɔ mi nyuie. Ɛɛ. Oui. Akpe. Akpe ya ka. Ɛɛ. Ɛɛ le yiwo katã mia mi nya be le gbeme ŋke mia aƒenɔ Adzamagbo ke mi le xɔ le mɔ dzi le fi ya CDP ame tatɔe wònye ke Togoviwo katã nya anyi ɖe fɔ anyi enɔ ha tso geŋeŋe me ta se katɔ mo katã wa ke le gbeme ŋke mia mi va le nɔ aƒetɔ agbe kɔdzo ma akpa dzi ma xa da megbe ya. Ye miwo va nya ŋɖe tso ya me ke efi kɔ kɔ kpɔ kɔ de tome be woanɔ afɔ me kɔ miata miatɔ kpɔ do leke ba mea ale miate se mɔ kɔ ɖo aƒenɔ Adzamagbo. Yo akpe nɔ amegã Jacob. Oui. Ŋkpɔ be ne CDP ava wɔ tsãtsã ke be wɔ egbea. Oui. E ku ɖo leke nu yi ɖo esɔgbe ku susu ke CDP a ɖena gbe sia gbea. Ne ma ɖo ŋu ne Togoviwo aso gbe ɖe gbea. Ke mi to avu ya dzi mu didi o kpɔa. Ye kpo CDP akpɔ nua ɖa be enu ke le ŋkɔ ne mia enua ele dza klikɔ. Ɖo ame ko mi kpe nya kua. Edziɖuɖu ke zina me ɖo to adodometɔ. Míagblɔ kpo be ame sugbɔ kpɔ dzesie be le xexea me keke ma ne wokpɔ Corée ke ye ame sia ame kpɔna be wonyi du ke wozina dumeviwo ɖo to dictature le sɔwoa ne wokpɔ Corée vɔ kpoa míawoe va. Míawoe va ye mi kpɔe be leke nya ya le ya ɖe. Míadze agbagba. Míawo ŋutɔ ke wɔ avu be esea ne ɖe mɔ be ne dumevi ɖe kpekpe dzroa ne ɖo dunyagblɔha. Ye na ye dunyagblɔha sugbɔ. Vɔa ke nyi be ame kewoe mi kpe nya kua wogbe le wowɔ aye kpo be mi ɖo demokrasi me. Vɔa wogba le wɔ si gbe dictature me ye mi le nenea ɖe. E míatɔwo míawo tsã míanya nu. Míaɖe fiɔ be mínya nu sɔwuwo mía dunyagblɔhawo keke ma. Míanya be míɖo la nɔ bɔ la nɔ kpa ŋkɔwoe. Míaŋlɔ be loo be mi ŋkpɔ xɔ demokrasia. Míaɖo ŋu be mi ŋkpɔ xɔ demokrasi o. Míaŋlɔ be multipartisme ko na mía ye gɔme nye be emɔ ko ɖe ne mi be míaɖo parti dunyagblɔha vovovovoa. Míaŋlɔ be nua. Ne míakpa ŋkɔ ame yɔ ne míaxɔ demokrasia ŋutɔŋutɔ eye nyi. Démocratie d'abord, multipartisme après. Après. Oui. Kpoa susu wa ya ye dzi kpo mía CDP atɔ Ŋutɔ mi mi kpɔtɔ le. zɔna ɖo gbe sia gbe. Oui. So ke mi ɖe toa, wokona mi, wowɔna nu ɖe kpekpe vɔa ame sugbɔ va se gɔme be nenea ye mi la wɔ eŋua. Míena ye ne afi ke bɔbɔwo le kpɔa, ewɔna be wo ŋutɔ gblẽ fifi. Wo la kpɔ mi le funu. Ne afi ke wòkpɔ be dunyagblɔhawo bɔ le kpɔa, wo la kpɔ mi ye nu ɖe kpekpe ke mi la te ŋu wɔa, mi wɔnɛ. Nene ye mi gba wɔ le C14 me ŋua. Kpɔa nyawoe masɔmasɔ ɖewo va nɔ anyi parce que ame ɖewo va kpɔe be o be ame ŋutɔ aƒo parti be nyo na yewo ɖo la kpɔ egbɔ be le démocratie me ya ame sia ame ɖo la kpɔ esɔgbe be ame sia ame va kpɔ ye be dunyagblɔha be nyo na gbɔ. Kpɔa womgblɔe ba ɖɔ vɔa nu ke mu nyɔ le nene be susu me oa ye kpe nyi be mi kpɔ dzo le démocratie me Mi haɖe ko o. be mi le wa. Démocratie be sewoa womate ŋu zɔn haɖe o. Mi xɔ deux tours be woada kɔ woada Eve. élection ya zeve vɔa. Mi kɔe wa. Makpɔ zɔn haɖe o la ɖo nu ke ŋutia dictateur agba le. Ese ke dzro ya ye be ɖena to. Oui. Esea nyɔ nu nyɔ ela ɖe sia to la sɔ zi dumeviwo ɖo to. Ne esea ɖe to tsã ewɔnɛ si gbe be yea ese be nya ɖe ŋu ka o. Nyea ne ŋku drɔ̃ zã ya me be leke ŋɖo la wɔa ne ŋfɔ sɔa mawɔe ese lɔ̃ ese mu lɔ̃ o ame ɖe kpe mi ate ŋu to nya ɖe nam o. Enya be si na be yesɔ dugbe ga ele alɔme na ye ye la zẽ ke ye ame ɖe kpe ŋutɔ tsã mu ha. Ma La bia be akɔnta ɖe ke o. abia akɔntɔ. Enya be si na be leke gbadagbawo ko ɖo Sɔdzawo be katã. ne woasɔ kpɔ mía katã mía dzia o ye le wo ɖe alɔme. Eke dzroa ke dzroa ye mama tu na. Ye ne mama tua na wo kpɔa mka ɖe dzi be enye dziwo le. Mi le kpɔa enuwo kekem na be si na be enu ke dzroa ye kpo le wɔ. Ale dumeviwo aƒo awu ke dzroa. Ye ŋutia mi mate ŋu gblɔ haɖe be mi le démocratie me. Mi mate ŋu gblɔ be mi xɔ deux tours mía zẽ o. Ye na ye le C14 mea mía haɖewo mi be awo. Míatɔ mi ɖe kuku mi ɖe asi nyawoa la. Mi ɖe asi nyawoa. Fifia ne míate ŋu nɔ nyuie ɖe ɖe. Mi gbe sɔ dumevi ɖe ke to so enu ko ya be société civile. Dumevi gbalo ma Dumeviwo ga be ha soso gbalowo le wa ɖokui si. Mi sɔ ame ɖe ke to so wa amea ɖe. Ne mía katã míatrɔ doe be Atsɔ kpɔ doe le. ewoe mi sɔ ɖo to yi. Ne Ne mianɔ ŋuti. mianɔ ŋuti ne miawɔ transition. Gblɔ be míadzra nu ɖo. Mi te gblɔ be ƒe tɔn ya ƒe atɔ̃ ke gbɔ ya míasɔ dzra nu ɖo vɔ kpɔa ɖe. Evɔ kpɔ ela hu mɔ ɖo ɖe Na be ame sia ame. Fifia ame sia ame la te ŋu adzi ye ɖokui tɔ, adzi ye be dunyagblɔhatɔ. Nene be susua ye dzi ye mi le. Ye monseigneur tsã be leke mi le ɖe susua be ame sia ame mu ɖo la yi akɔdaƒe ne ye ŋutɔ ye ɖokui o. Ɖo ye tɔ dzidzi mɔnunu o. Vɔa be mi ɖo la tsã ame ɖeka ya. Mi be azɔ ko ye mi sɔ nya sɔ kpɔ monseigneur. Mi gba sɔ nya ɖe asi me ne dumevi le wɔn ŋutɔ wa ɖokui siwo be ha soso wɔn. Togo debout amewo keke mi sɔ nya sɔ ɖe asi me nɔ be ɖe. Miaku monseigneur mi tsa mi kpe ɖo monseigneur ŋuti. Ne miawɔ dɔ ya. Ne mi wɔ dɔ ya ne mi la. Se ya. Ma tsa ame ɖeka ne mi. Ne mi hiã be woaɖe aɖama faa. Míawo mi le, mi la ɖe aɖam ne mi. Miakpe ɖe wo ŋuti Vɔ mi faa. wɔ dɔa. Dzɔgbe nyuietɔa, leke mi dzi be wo ne wɔ dɔ kplikplikpli ɖoa, mu te ŋu va yi. Ma dze dzi nenema o. Vɔa, monseigneur ya lé ebe nya ɖe asi. Le ƒo ga koko be efe ya me ya nu ɖe kpoe la dzɔ. Ye do nu nya ya me ya, ya ye nyi politiki wɔtɔ. Mawu Ma ame me ya enyi. Ye ya ɖe xɔse ye nyi nu yeye ke ye he va nu ya mea. Mía do dzi ɖe ŋuti. Mi ɖo, be, mi ɖo la ɖo xɔse tsɔ. Gbe la kpɔ ta ne nya ya. Enya. Ye ŋutia ɖe. Ye la kpe ɖo mía ŋuti ne míawɔ ɖoɖoa kaka míatsã ame ɖeka. Ame ye wòdzo va tsã sɔ tu mí yɛ. Wotsɔ tu mi loo alo miekpete ne du kpe mi kpɔ ba me yia la ya da kɔ ne yi da kɔ mi tsɛlɛ ba mi alo wotse kɔ va tu mi. Ao, Monseigneur. Gblɔe nyuie ɖe. Be ɖe. Ye be susua tsã. O, enya mi dɔn kui ŋutɔ lo. Oui. Mi nu ko kɔ ko fasi. O nya ke ye be va. E gblɔ xɔse be nya. Be mi kan ɖe dzinye la, mi kan ɖo Mawu dzi la. Sea, ne mia da sim, ma sɔ amea. Vɔ o nya politiki be nua ke be gba va sɔ kpea. Ebe yɔ. Miɔtɔ mi kpɔ ɖa, fifi dze mia se 14 a. Miɔ ya mi lɔn be nene be ba zɔn lia enyo nɔgbe tsã mea kpɔa. Kplɔe ɖo. Vɔa ame buwo le, mia nɔvi buwo le ke ye woayɔm le lɔn. Enuwa na be mama va mia me. Fifia ɖe ne miɔ ya mi va do nu tsãtsã wa mea, mia nɔviwo mate ŋu ha ɖe ŋuti la be ɖe o se 14 tsã mea. Ye ŋuti ya yom le me wa, yom da nɔ ŋugbe dome ne wa. Gbekegbe gblɔ nya wa ɖe. Amegã Jacob, mi bu tame kaka mi dzo kan ya be yɔ. Enya ke papa ya gblɔa, enya le me. Ne míawo ŋutɔ míabe dzodzroe nyi be woawɔe ɖo ɖe be míakpata míabɔ do ame kewo mele se nu gɔme ne mi yiwo tsã yewo dzoa, míawɔe ɖo ɖe be ŋgba sẽ ŋu na wo ne woate ŋu lɔ̃ be ɛ̃ enyo. Mi la va ɖo nua mea. Yɔ míadzo míate yi akpa ɖeka. Ne Monseigneur ba wɔ nua nyawoe. Leke nya le yia ye ŋua. Ye be va sɔ amea sɔ tsã. Eɖe gɔme. Eɖe gɔme na mi. Eɖe gɔme. Eme kɔ na ame sia amea. Eɖe gɔme leke be ɖe gɔme ɖoa ɖe. Ebe nene ye xɔe wa. Eɖe tse yi ke xɔ ku ɖe dzie ma leke o. Ye xɔe be ɖe. Ame ke la nyea ɖe. Ye mía kpata mi la bɔ do ya ɖe. Míawɔe ɖo ɖe be amea ba nye ame ke nɔ wa dome kpɔ. Ke nɔ ame ke nɔ aƒeme kpɔ. Ke dzesiwo nyuie ɖe. Ke aƒeme nyuie ɖe. Be nene ye nua ye wa. Fifia egbalẽ gblɔ be ame ɖewo kpena ɖe ye ŋuti, ame ŋkuta ɖewo. Ye ŋutɔ gblɔ be yeyɔ ke ya tɔ nu ya dzia yeyɔ ame si wi vɔ ve nene. Vɔ amegã Jacob nya nye kele fia nye ma ble wa nye mu nyɔ. Après vɔ gbe ŋtsã va le se be yɔ wo be yɔ ame ya nyawo, yɔ wo be yɔ ame ya, wo be yɔ ame ya. Be ke yɔ wa ye tonɔ be o. Amegãwo mi nyi le dume. Amegãwo ma nɔ anyi le kpɔa. Avu la gble o. Ya avu la dzo gble o ɖe. Mi va mía le susu ne míawɔe ɖo ɖe mi kpe ɖo ŋutinye lo. Vɔa ye ŋutɔ le gblɔ be ame sugbɔ hlẽ dzo le woa me. Wole dzo hlẽ ke. Mi amewo tsã mi ma bu fɔ o. Ɖo Togo be nya ya ɖe dzi o la do lo. Wotsɔ dzɔdzɔ. Edzi la gblɔe ma. Edzi o la do akɔe la tri nɔ. Ye o la xɔe be ye tsã ye la wɔ etɔ le me kpoe. Fifia ame kewo tsã nyea ebe ye va wɔ ɖoɖoa ye ye yɔ amewo be ɖe wone do go ame kewoe be yewo dze anyi candidat woaƒo nuƒo ku wo ne woatsã woate ŋu ƒo nuƒo na ye so woa ŋuti loo. Ye wodo go nyawo ye wodo go amewo nyawo ko wodo go woƒo nuƒo vɔa wova wɔ akɔnta nɛ be ɖe le ame ene alo ame atɔ̃ nye ŋgba nyɔ. Amegã gbe yewo me le ta nɛ, amegã eme goge le ta nɛ, amegã Toda kplɔe do keŋgbe amegã Soter ɖevi akoe. Kpɔa Monseigneur abe ke wodzo va le wɔ akɔnta nɛ nenea, ŋutɔ le eɖokui mea ye be yɔ ame ya yewo sɔ ɖo ta. Edzo sɔ ku nu ke le Susu ke le tame nɛ tsã. Susu ke le tame na ye tsã ŋue. Ke wa eɖe fiɔ be ye le gbedzi ne ye be Mawu va lɔ le nu ya me. Leke be ɖe enya gɔme ya ye wa. Ne nu va yie ma. Ne nu va yie. Fifia ɖe enua sẽ ŋu. Nu ke va na ye míawo mi va xɔe o. Enu sẽ ŋu. Ese ŋu kata la sẽ ŋu ɖo. Enu kata mi va xɔe ɖo. Enu ke ta ye be la sẽ ŋu ɖoa ye be. Nyawoe Togoviwo kpata le gblɔe. Oh, ame ya eɖo nya ku Togoviwo va yi. Ewɔ nuɖewo kewoe do vevesese ne Togoviwoe, kewoe gbã dzi ne Togoviwoe. Togoviwo ku le nya mea, vɔ le du ya mea, le egbe mea, mi nya leke nua yi ɖo kaka ye ame va ku le eme o ɖe. Kpɔa ame wɔe mi la dzo va sɔa. Ah, míawo ya mi le gblɔ be nyawoe mi dzesi nuwo kekem. Vɔa ɖe. Vɔa ɖe. Woyɔna nu ɖe be histoire la. Ezu wɔ abe azɔ. Nyadzɔdzɔ. Yɔ nyadzɔdzɔ aɖe. Eye la va sokodzo wa. Eye la va sokodzo wa. Fifia ɖe, nu ke mi le dza sɔ le me o. Nu ke mi le dza sɔ le mea enyi be tsutsu gbɔa Mawu ba me. Be le xɔse mea, ye sɔ ame ya. Xɔse le mía sia, alo ao. Mawu, ne xɔse le mía sia, Mawu be nukpɔkpɔ mu nye agbetɔ be nukpɔkpɔ o. Ao. Mu nye agbetɔ be nukpɔkpɔ o. Ye ŋutia, Mawua ke ƒo ta ne mía kpata, enya be le Togoviwo be dzi mea, edzibibi ɖe le so ɖe amewa ŋuti. Vɔa gakea, esɔe. Eɖe susua ne Monseigneur be ne sɔe. Evegɔa ɖe, le agbetɔ tɔ be kpɔkpɔ nu mea, eyɔ amegã Jacob. Enua mi dzo le wɔe. Avuya mi tɔ dze fia edidi. Edidi gbogbo ɖe tɔ. Ye mi dze agbagba ga ɖewo mea, mi tsã me ke mi bɔ do. Na ame sia ame ŋgba bɔ do tsã. Candidat unique ye kpo mi yɔe. Ye ne mi yia, Togoviwo hlɔ̃na, wodana akɔa. Vɔa, ye mi ɖuna dzi tsã nyawo. Vɔa mi te va nana ye nyawoa to nɔ. Ye mi te nana ye mi xɔna Dziɖuɖua. Dziɖuɖua akplɔ doɔ. Fifia, le agbetɔtɔ kpɔkpɔ nua, ne mi le wɔ nua ɖo alɔ ɖe dzi gbe sia gbe, ye mi va le tu gli. Ye mele Gba nyɔnu. le trɔ gbɔ va. Mi gba le yi gba va le tu gli. Gba le trɔ gbɔ va. Mi ma ɖe susu be leke yewo la trɔ do glia ma. Atrɔ do eɖo ɖe. Ne mi gba va gbango ke oa. Mi wɔ ɖe bue. Mi wɔ ɖe bue. Miɔ mi va kpɔe be yɔ. Ebu ye enua le ɖe fiɔ mi be miawɔe ɖo ye. Ebu ye enua le ɖe fiɔ mi be miawɔe ɖo ye. Amegã Jacob, nyea ɖeɖea xɔsetɔ ye mi. Ye mu trɔ va kpɔ leke nua yi ɖo kaka ame be Mawu. Nya be Mawu asẽ ŋu. Nya be Mawu asẽ ŋu. Mu nu ke be wɔna gbe sia gbe dzɔna dzi na ame. Vɔa bɔbɔ ta nɛ. Na xɔe. Ela nyɔ nɔ. Ela nyɔ nɔ. Ekplɔ mi to mɔ ɖewo dzi nɔ nya. Leke ye mi dze agbagba. Edumevi le wɔn ŋutɔ wa ɖokui si nu yɔa. Mi le ame kewoe mi sɔ ŋkuvi tɔ. Ƒo nu ƒo nu be yɔ. Miwo hã mi tu asi akɔ be yewo le dze anyi candidat la. Mi va kpɔ Monseigneur be yewo tsã yewo dze anyi candidat la. Miwo tse mi wɔ aleke wɔ Mi afɔ wɔ, mi wɔ afɔɖeɖewo kudo susu be miana ne Monseigneur ba kpɔ be o be. Le wo dome ɖe. Tu ayi yewo tsã ame yewo tsã le. Vɔa Mawu wɔe ɖo ɖe be enuwo kekem to le alɔme ne mi. Ne mi kpɔ Ɖeke ame medze ɖe. dzi o. O, medze dzi o. Nu kae nɔ nyam trɔ va le kpɔe be ewɔe kokoko be yeasɔ fiɔ mi be ame ke le dzia ye la va va eme. Ame ke le dzia ye la va va eme. Dzadza ɖe menye manipulation be nyi le afi ɖeke ŋutɔ o wa. Oo. Be ame ɖe tutu mɔ se zi dzi be Ŋke wɔ kuku. sɔe aleke wa. Odzesi ŋutsu wa, papa wa, Mawu be ame wa odzesia. Ne ka ɖo nu ɖe dzia. Eka ɖe dzi. Wo nya nye ŋkpɔ ame ke le dza. Le dza manipule o. Ame ke le dza ble awa le awɔ afu. dzi dza, eh. Nye ŋkpɔ kpe o. Eɖo le ko Nye ƒo ŋkpɔ kpe o, ɖo nye am dzesi nyuie ɖe. Nyea, so vi fɛn me, dzeme ko le dza ɖo ame wa. Monseigneur la. Monseigneur la. Mawu dzro ye ŋgba le agbegbe. Mefa o. Ŋtsa nɔ tsɔtsi xɔa me. Ke gbadagbɔ ɖo mía dzi le xɔa me tɔa me. Ye agbetɔvi le zro. To flɛsɛ ya. Nuku ya ɖo Monseigneur la. Yɔ. Nu ka dzɔ game nɔ yi nenema ɖo? Eyɔ. Eɖo dziɖuɖua kpɔ be sina be eya mu dze dzi na ye o. Ba ame bu kpoewo la sɔ be ye la ɖo nu ne Vatican, ye la ɖo nu ne Roma. Vatican ke wo to na ye. Vatican gbe to na ye. Vɔ gake. Gake eyi baba wo ŋutɔ ne ma. Ebe ma dze dzi na ye o. Ɖo mianya be sina be ame be nya egogo Monseigneur Atakpa va ye wɔ dɔ ku Monseigneur Atakpa avu ya katoliko be ha ɖe ele wɔ avu ya ne togoviwo be vovoa edidie Monseigneur Atakpa ke ye wova le sɔ Monseigneur Kpodzro ya ɖɔlia yɔ ye tsã mu lɔ nu o ɖe mu lɔ nu o ye tsã mi kpɔ eteƒe leke ye katolike viwo hameviwo va nɔnɔ obligé yewo kɔkɔ nɛ anɔ awlɔe ɖe axɔ ya me ne nɔ axɔ ya me vi ɖe gbea ela nɔ axɔ ya me vi ɖe sɔa mu nye ɖo nyawo va wlɔ nɛ ɖe axɔ keme ŋsia me nya ya mu nye fifia ke nya yi nenea wo dzi be sina be ame ya ke ye Atakpa sɔ asi tɔ ne papa be le aƒe kpɔkpɔ nua ɖe ame ya ye la tem ɖɔli mua womdzi be ba nye yi o ɖo kpɔ be ye tsã be nya la sẽ ŋu si be ye nene enya kpata kpe wa ye kpo yewo tɔ aya dodo ne kakakaka va na fi nene be amea o esi to nuwo me megadza flu o mekabe vi o nyo gbekagbe vi o nyo ekpɔ nu sugbɔ kudo ŋkuvi ye be le gblɔ be ɖe edɔ ke ye le wa gɔme sese ke le tia gbedoɖa ke ye wɔna enyi be ɖe leke ye Simeon do gbe ɖa gbeɖegbe le Bible me be awɔ aƒetɔ nam be ɖe ne ŋtsã mate ŋu kpɔ Yesu vi aku ŋku malé ɖe alɔ me gbɔ ne madzoa be ye be gbedodoɖa ye le wɔ ye be dɔ tsã ye le wɔ be ye la kpɔ tsã gbɔ la dzo ye tsã ya kpɔ gbɔ ya dzo ye ŋutia ɖe togoviwoa ɖe gɔmesese ke le nya ŋutia ye ko ye nyi be ɖe míasɔ xɔse eve gɔa ɖe míagba wɔe ɖo bu tsã kpɔ be nu ka la to le ye nka ɖe dzi be kodo Mawu va lɔ dodoa enu la to le ɖoa ɖe aƒetɔ ma wɔe lɔ̃ mí ale gbegbe be ŋɖo mí be míanyi kluviwo kaka sɔ yi o ɖe míɔ ŋutɔ míase to nu nɛ míabɔbɔ mía ɖokuiwo ne míawɔ kedzia ame sia ame togovi ɖe sia ɖe ne wɔ agbetɔ tɔ ke be la te ŋua avɔa ne gbatrɔ sẽ ŋu fifi sɔwu nene ne eƒe ame ke mi dzia nu ke mi le dzia ne va su asi me ne mi. Le go ɖe mea ɖe ne ma bia mia leke be miɔ si katɔ ma ame kpɔtɔ ke kpɔtɔ gbe le si katɔ ze me ke me ta mi lea ɖe ame sia ame da asi ɖe tsatsa ya dzia. Enya ya he va ɖe. Enya ŋutɔ ɖe fue. Na ame ɖe be ye ŋkpɔ da asi ɖe dzi o be yakpɔtɔ nɔ bu tamea. Míase gɔme nɛ. Míase gɔme nɛ. Ne ma su kpoe ɖea le míame atɔ̃ ke tsã anyiɔ mea le egbe mea ame eve ye da asi ɖe dzi ye tɔ dɔ dzi vɔ kudo candidat tsã. Parti ame eve ya. Parti ame eve CDP ya kudo DSA le Targone Sambiri welɔ. Welɔ. Voa mi la se be sina be amegã aƒevɔ le FDR a woa be egbeɖiɖia ye le gblɔ be sina be leke ŋutɔ nuwo va yi ɖo keke ma be yewo ya yewo to le nu ya ŋutɔ me yewo le dza ya anɔ ame ɖe kpekpe dzi o. Ewo nya yɔ ke gblɔ na wa ye kpoe leke eye na yewo be o be ke gbe nyi be mi ƒo nuƒo kaka mi ŋutɔ mi gblɔ sã be dumevi ye mi le dza tsã mi gblɔ be mi le dza tsã edunyagblɔha ɖe be ŋkɔnɔtɔ. Mi ke mi gblɔ le de départ nene ye wa nene ye wa nene ye wa. Ke ŋgbɔ leke nuwo va yi ɖoa ye be va tɔ be sira be amewo tsã nye ŋutɔ ŋɖe kuku nɔ va xɔ wa o la biɔ wa ɖe gɔme vɔ leke nye ame se gɔme ɖoa ye wa voa ɖe voa ɖe enya ke mle dzi ma gblɔ ye enya nyuia ye nyi be nuƒoƒoƒo gbalẽ ekadodo gbalẽ. Ekadodo gbalẽ mi gbalẽ ƒo nuƒo ne mía nɔnɔ ye mi le to ne ame kewo tsã be ɖe. Afɔ ŋgba ku o. Afɔ ŋgba ku o. Zɔzɔzɔzɔ ɖe ame sia ame dzi. Veve ɖea nu ke mía mi le biɔ wɔ nyi be mía ame kewo kekem nɔ C14 mea. Woɖo la kplɔ wo va ne mí. Ƒonuƒo ko dzagbagba kaka ne míatrɔ. Ne équipe ne trɔ gbɔ va lo. Bon. Ye agba na ame buwo tsã. Ne gava Ke ke. wo mu nɔ C14 me wa, woawo tsã wo ne va. Ye xɔ ɖe tɔ gɔme Ye kpɔa? etɔ gɔme etsã xɔe. Exɔe. Ekpɔ dzesi be nenea kpoe la te nyie ŋua. Donc, enuwo gba le yi, nuƒoƒoƒoa le yi edzi. Mi bia mo ɖe mo ɖe mi ko mi ko se wo ŋkɔ mi ko se mi ŋkɔ aɖeke o. Oh. Ati la mo le egbe mo le wo na ŋkɔ wo le wo tsa mo wo be nɔ be yome kɔ se mi ŋkɔ mo le ke wo ɖe ne mo le bia se be ɖe. Ah, enyo. Est ce que nuwo ɖe wo le afɔ ve dzi egbea? Enyo. Ee. Ko gbe kɔ to yi dzi nam nene kpɔa ɖe. Ŋtsa magba wɔ dɔ ke ma te ŋu wa. Ee. Sea. Oui. Magba wɔ dɔ ke ma te ŋu wa voa. Enyae le nyi be mía kpata mi ɖo la bɔ. Mía kpata mi ɖo la bɔ. Ne mi gbe lɔ̃ míabe dua be nya gbɔ kpɔa, ne míaɖe du ya le afɔku me. Afɔla jama ko. Eh. Ne mi wo katã me ɖe. Tsatsa ke mi wɔ fi dzia. Be nye ŋutɔ le 22 février. Ke gbɔ mi ya ya ke va kɔ ɖe. Tsatsa ke mi wɔ kple ale ke mi wɔ emɔ mi sɔgbe. Egbe ke va kɔ ke mi ya dan tɔ mi ya ya ma kɔa. Ye mi ate xɔ trɔ ma to ko dukɔ wa. Mi le wɔ ɖoɖoa. Mi le wɔ ɖoɖoa ŋutɔ mi le ɖe afɔ mu nyi be ke ye mi le nɔ mɔ dzi gbe sia gbea yo. Emɔ dzi nɔnɔ gbe sia gbea. Ye tsã yeƒe game ye ya gblɔ kpo be ye kpo le tɔ dzi vivivi ya. Egbɔ nɔ vɔ ya. Ɛɛ voa anya be ne nene be nu ba va edɔwɔwɔ le enu gɔme. Edɔawoe nye ke o. Le gbe mea mi ɖo la dzagbagba awɔ be sina be akɔdada be wɔnawo mea ne woakɔ. Ne akɔdada be wɔnawo me woakɔa. Mɔtɔ me kɔa. Ŋɖewo mu le woabe gbe dzi o. Mi ɖo la nɔ zi ɖo dziɖuɖua dzi be ne woatrɔ asi le nene be Le gbe nuwo ŋuti. wòle kpakatse wɔ dɔ mu wa. Woɖo la wɔe. Ke game su presque vɔ le campagne atɔ gɔme bientôt wa. Amegã Jacob. Ne mi le gblɔe gbe be ɖe. Wa eyɔyɔa yɔyɔ ko wɔna nɔ da kɔa vɔa. Ye wodzava yɔ akɔa. Akpɔ le ke nuwo yi ɖoa. Ne mi le gblɔ be sina be yɔyɔ wa, woawɔe le bureau de centre de vote. Kodo bureau de vote wa ɖe. Enua enye nu sẽŋu ɖea. Nɔ gbe ɖo dzodzro nyuie kpɔa. Nene be nuwɔ la se gɔme ye wòle be hã enyo míawɔe nene ne nua me ne ba gba kɔ nyuie ɖe ne dumeviwo. Ne mi be ɖe sigbe le ke wowɔ le local nyisɔ ye mi kpɔ ye miɔ ŋutɔ mi nya be candidat le gbãgbãgbãgbã vɔ mi va sɔ procès verbal ɖeka tingo be xoma sɔ ɖo bureau de vote ye mi te déléguéwo. Wo ŋgba xɔ bureau de wo ŋgba xɔ procès verbal ne woanya le ka kɔ ayi ɖo. Ne woatsã woate ŋu wɔ woaba kɔnta ne hiã woawɔ biabiɔ. Ye mi le gblɔ be enua ya ma gbadze dzi o. Asi agbea mi ke ŋkeke ve ke ŋgbe na akɔdada ŋutɔ ne va enuwoa enu sia nu akɔdanuwo kpata ɖo la nɔ wa teƒe. Ye le nuwo mea e procès verbal la eɖo la nɔ anyi asu délégué wɔ keke mua enua nyi nusẽ ŋu ɖe ye wòle abe game su vɔ be woma gba te ŋu o. D'accord. Ke ŋua nu ɖe tɔ ye wònyi. Mi gba le gblɔ avu kpɔtɔeɔ kliko ke ye le nyi ehasoso ke woe dona nu akɔdada be nya me eseni ku seliwo be nya ecour constitutionnel be nya edu ya ŋutɔa ɖe be nyi. Avuɔ sugbɔ ye mi ɖo la mi ye kpata mi la nɔ wɔ ɖe du. Ye gɔme nyi be ɖe le CDP ya le míabe nu ke mi ŋlɔ amea mi le gblɔ be mi le wɔ yɔyɔ ne togoviwo be wo ne sɔgbe ne woawɔ avu to mɔ vovovowo nu. Afi ke ye espace de confrontation ɖe la gbe nɔ anyi kɔa ɖe emi zɔn ɖe me mi la nɔ wɔe ɖe du ye. Ye ne Mawu dzroa, Mawu dzroa, enu ke mi le dzia, Nye mi la te kpɔ nɔ. Enyo le gobu mea, enye nye Jacob ahama le fia. Emele kpɔ nua le ŋkɔgbe ɖa be ɖe ko nyitsɔ le 6 février ɖe koe campagne ya ʋu nua. Ye koe aƒenɔ Adzamagbo ya nɔ aƒeta gbe ma xadza me. Kple nɔviawo katã ko mi ya zɔ mɔ ko atɔ mɔ zɔ gɔme wo ne da kɔ na yewo. Da kɔ kɔ mi to gɔme ko zã ko aƒetɔ Fabre aɖo gama me mi da kɔ na zã ko aƒetɔ gbegbe kpɔ ɖe. Nu ma le Togo dukɔa tse me kɔ ɖo. Enua ŋu nyi nu ke la dzɔ dzi ne Togoviwo. Ye mu dzɔ dzi ne nye tsɔn, mu dzɔ dzi ne CDP ɔ. Sɔku ɖo nya ke mi gblɔna, nyati ke mi lé ɖe asi gbe sia gbe. Mu nyɔ. Mele teƒe o. Mu le teƒe o. Ye ŋutia mi ɖo la wɔe ɖo ɖe. Ba ame sia ame ne se nu gɔme la. Afi ka amewo bɔ ɖo kpɔa ɖe. Ao, míaɖe kuku ne mía nɔviwo be mi kpe ɖo wa ŋuti. Mi kpe ɖo wa ŋuti. E ame ɖe kpekpe mu le dza gu le nya o la gu egbe. Vɔ mi mía kpata mi le gu egbe be sɔ aba nyɔ ne mía kpata la. Sacrifice avɔsa ya mi le wɔ egbe be ɖe míadzra nua ɖo ne esɔa ɖe edua ba nyɔ ne dumeviwo kpata. Esɔa ɖe edua ba nyɔ esewo anɔ ɖo ɖe be ne dunyagblɔha ɖe dzi be yeawɔ avu ne yaxɔ dua be ta yakplɔe ba te ŋu wɔe ne ba se vivi nɛ la. Hɛn eke mi le wɔ yaya kaka kudo gbea miɔntɔ mi kpɔ leke nuwo le yi basabasa ɖa. Edumeviwo la da kɔ na ame zim voa wo la gbe wo la yɔ nubu wo la ŋlɔ nubu ye wo la be eyewo kpo edumeviwo da kɔ na ye wonya ɖe. Esɔ ye mle ƒo nuƒo ku ɖo ɖekadzevi ɖewoa ŋkpɔ be enya ke va ne mi ya enya e e ekpɛ edo vɔvɔ wonya nu ko le to na ma be awo ne la tɔ be 22 février va yi kpoa yo gba be edziɖuɖu yawoe la gbanɔ du ya ta etsi kɔ ne yo. Etsi kɔ na yo. Yo ya etsi kɔ ne yo ke wa ŋɖe kpoe la dzɔ ne yo wɔ do kpoa yo la dzo le dua me etsi kɔ ne yo. Ayo mo yi fa ajojo. Ɛ yo etsi kɔ ne yo. Mi ko to le tuli visa me nya. Awo mia be nya dzɔ. Nye zi. Ya xɔ. Ya xɔ passeport ya tsoa. Ne kpɔ ɖa. O ma kpɔ ma ne le gbɔgbɔ me wa. Eti ɖeka dze kutugbedzewo. Mía mi gba le gblɔ míɔ tɔ la. Mía mi dzo mi míaƒe agbea mi kpɔe ɖo ɖe kaka mi dzo yina na vɔ la akpe nɔ la. Eʋua biɔbiɔa ye nyi eɖeka dze kutugbedzewo kewoe la le dua ɖe asi ne mi ne dua ne ba nyɔ sɔa. Kpɔ nɔnɔme ko le ɖa. Wodã ta na woflu wo gbanya le ko la wɔ ɖo. Ne ɖe be ya ke nuwo la nye ɖo gbe amegã Jacob. Fi ke mi le fifia. Onya be sina be ɖekadzevi ɖe le nyi eyi sukulu kɔkɔa le fi woyɔnɛ be amenuveve. Woatsɔ wo ɖo hasoso ɖe. Onya be ɖekadzevi wa ebu efia mi mia fi ke be vɛ wlɛ ɖokui ɖo wa nu ke dzɔ ye be si do. Ɖo nu ke ŋutia ŋɖe dzɔ wokpɔ be nua mu le ebe gbe dzi o. Oɖo ŋku bo be Togovi ɖewo ku le Maroc va bobo tsi si mea. Ɖekadzeviwoa woabe dɔdeasi enyi be yewoanɔ kpɔ sukulu kɔkɔ me ke woegbe yina sukulu kɔkɔ kpo wɔn kpoa woabe nyo na woabe dze na wo gbɔ. Ye wobe o enya ya eɖe fue wobe amewo woku ɖo si me woku ɖo si me leke wokɔkɔ va wobe yewo va kpɔ be sina be awolo be ku ɖo si me be nyakpɔ le gblɔ wa. Mele teƒe o. Mele teƒe o. Mu kɔ leke ye wokpɔ amewo ŋu ɖo ame si me woku ɖo. Yewo be ɖevi yawo gblɔ kpɔa evɔ. Ye kpɔ dze yome ne tatɔa eyi tsɔtsi 31 décembre ye be tsɔtsi avɔ kpɔa be etsi afi ɖe dɔn be ye ma gba te yi didi pe ye ma yi aƒe be ye fɔfɔ me premier ye be ya xɔ me kpɔa emɔtɔ ɖewo kpoe zɔn va soe le mɔa dzi be yeava nu aha ye be yeava nu aha be le kɔ nuka fia dzesiwo le ye ko yewo la nu aha kpɔa wole nya dɔdɔa dzi kpɔa wole to ne be ne kpɔ ɖokui dzi be nya wa ko gblɔa. Be ɖeviwo amu si me yewo esi ku yewo ku oa, ne wɔn ŋutɔ nya nua woatrɔ va edzi kpo ne wa nu ɖe le dza kpe o. Ye be yeagblɔ nɛ. Wɔamenɔvi amewo be wɔamenɔvi ezu nya nɛ. Ezu nya nɛ etrɔ nukpɔ xɔnametɔ ɖe kpekpe o ye be da ɖe edzi ye. Me ɖe nya afi ye be va kokoko ewɔ si gbe ŋma le dua me nene o. Esɔ gbea. Esɔ gbea. Woɖo ɖoɖo ɖe ŋuti. Wobe ne ŋutɔ tsã be kaka ne wetria be ŋkeke tutugbɔ be ŋkeke atɔ̃a 5 janvier ye yewo nɛ. Ne ŋu ƒo nu ƒo oa, gblɔ be nya ke yewo ŋutɔ yewo gblɔ wa be ŋu le dzi oa be ela nya. Esɔ gbea. Edu la te nɔ yi nenema. Esɔ ɖeka amegã ɖe tsã le ye woɖe to ɖe enuwo dzi. Kondo, papa kondo ɖe amewoa. Ame sisi enye wobe yi retraite wɔ dɔ le Togo Telecom alo nua. Wova kɔ ɖe dzi le ahome. Eso dzɔ wobe militaire wo. Yo wo kɔkɔe. Kɔdzɔa. Sɔdzo. Ye tsã fifia. Ame ɖe mu le se. Menya tutu Ye be ŋkɔ. Enya le droit de l'homme tɔ si me ɖe. Nu ka dzɔ? Edu ka me mi dzo le o ao Yesu xɔ ne mie. Enu ya ne tɔ te. Míatsi te ne míakpe ɖo Mawu ŋuti. Ɛɛ míatsi te ne míakpe ɖe ŋuti ne va kpe ɖo mía ŋuti. Enuwo mate nɔ dzɔ dumeviwo mate nɔ afɔku me nene. Vɔ míava nɔ nya ɖewo dɔn o. Ye ŋuti aɖe míava ɖa míase nu gɔme kaba ne míabɔ ke mɔsenye gbe gblɔ be ɖe ame ya ye kpɔ aɖe. Ɖe kuku. Fibi le gbe ɖe nye tɔkɔtɔ ke wo me ŋkɔ na ŋkɔ ya ya le ma kɔ aɖe wole ka hetrɔ ayi gbɔdome fa le possible me ŋkpɔkpɔ nua. Awo ɖo du be nyɔna ta wole ate ŋu trɔ yi gbɔdome fa. Ɖe du be nyɔna ta nɔ se gɔmea wole ate ŋu trɔ yi gbɔdome fa. Wo ne trɔ yi gbɔdome nu ke mi le bia ye wa mi ɖe kuku mi ɖe kuku ni mianɔ du anɔ ɖeka wɔwɔ me. Ne míawɔ nu ya kpo míakpɔ ta nɛ la. E transition ye kpoe mi le dzi la. Transition ye kpoe mi le dzi. Munyi be wodza sɔ ŋusẽa da lɔme na ame ɖe kpo be enu ke dzroe abe ne nɔ wɔa. Eyɔ transition ye. Monseigneur gblɔe be transition ye ye mía kpata mi gblɔe. Wòna agbalẽ asanyitɔ ya mi ŋkpɔ sanyi vɔ dɔ le wɔ. Yɔ. Fifia gba ekipe le kɔmple wobe menya be mi subɔvi ɖe tɔkpɔdu aɖe miawo mɔ zɔ mi tsa mi ma mi sɛ wo mi ma dɔwo va leke mi ya ema tsa ɖe me to be tese ale mi ya zɔ mo mi mi ate kɔmɔ ne mi tese. O eleke wogbe zɔna mɔ ke nɔ yavu ɔgbea ye be mɔ ye mi le ya zɔ ye mi ma dɔ ale gbegbe be ame ɖe kpekpe ke va edunya gblɔ ha ye o alo dumevi le wa ɖokui sinu be ha soso o. Otsã nɔ fi ye le akpa ya na wɔ dɔ ya o ya le akpa ya na wɔ dɔ ya ye mi wɔe ɖo ɖe be edua mi me amewo le lanɔ coordonnateurwo le na afi vovovowo ne préfecturewo ne leke woyɔnɛ ma régionwo coordonnateurwo mi wɔ nu ema o le. Fifia mi ʋu agbo na ame sia ame ko loo alo mi le tsamu me ya. Me ye. Wo bɛ nɔ sika tɛ mo mi tu mɔ ɖe nu ɔmo tse kele me dome. Fie gbe aɖe ele mi wɔ ɖo. Eo enya ze mu gblẽ va yi se amegã Jacob ba gbɔ ale nuvo non seulement agbɔ ale nuvo voa ɖe. Emi to ne dziɖuɖu emi to ne candidat be ɖe mi awo kudo amegã Targon kudo C14 mea. Mi wɔ gododo kui. Mi to ne be wòle kpɔa azɔli ke mi zɔn le C14 mea azɔli wa nye azɔli veve ɖe ne mi susu ke le gɔme nea susu wa ye dzi ye kpo mía mi gba kpɔtɔ le ye na ye mi lɔn monseigneur be tsãtsã mi nu ke mi le biɔ le nu ke woe mi le biɔ so gbɔ o me wa ewo yewo sɔ ɖo tome. Wola te ŋu kpe ɖe ŋuti o, vɔ ame ɖe mate ŋu ɖɔli wò. Wò ŋutɔe la ɖe afɔ ya amewo gbɔ ye amewo la nya asixɔxɔ ke ye wole na wa. Ye ŋutia, mi dzi be aɖe afɔ sɔ yi se 14 be amewo leke mi le wo enea sã wola ɖe afɔ yewoa gbɔ kekeŋ. Ale be mi la nyɔa woakpata míagbatrɔ bɔ abɔ ɖe du anɔ ŋugbe dome nɔ ye ŋkpɔ be se gɔme ele ɖe afɔ ɖewo eɖewo amu le ze le mɔnu o eɖewo le ze le mɔnu nyi sɔ ami kpɔe eyi conférence de presse ANC nya be ye kudo amegã Fabra wonɔna kadodo me. Ele gbɔ me nya be fike ɖo ɖo fia ne gbɔ ma dze kɔ lɔ rapport ne mi ele ebe emɔ kpɔ le be etɔ mi la ke la amewo wole te wɔ ɖe woase gɔme na mi. Emɔkpɔkpɔ ɖe mi ma bui mi ma bui kaka sɔ ne gake me ye eŋua ke ye mi la dakɔ. Parce que kekele yi vɔ ne bɛ ne ma ɖo. Ne 21 ŋutɔ tsã ɖe mi ma bu mɔkpɔkpɔ. Ike ke ba ya le sini tó ma kpa dzia le te de vote dzia ele ke mi ya nɔ agbalẽ dzia o ne ne ko tɔ va yi vɔ. Nene vɔa ŋkpɔ tu mɔ be na ame ɖe ba gblɔ be o nye ŋgbadza yi ŋsɔ gbenye na ame yɔ o ŋkpɔ tu mɔ ɖe edzɔna le duwo me edzɔ le Togo fi ye ŋutɔ tsã. Aƒetɔ Fabrice ati me koe ke do aƒe aka do ŋtsɔ ye ba ya egblɔ be aƒetɔ fɔ nya sigbe ne retire me candidature nyo ayi mi ale ke mi kpɔ nu ma ɖo nya ko be ɖe go ɖo. Mu gblɔ fifi be ɖe. Afrique ye avugbe le gbɔa avuwo le mía ŋuti fũu la ye be nya dzɔe. Nyawa. Avuwa tsã mi le d'accord que. Ye be nya dzɔ le go kame. Be ɖe. Espace de confrontation ɖe kpekpe egɔme be afi ke wo emɔnukpɔkpɔ ɖe le be miakpe nya ko ame yawo kpa mi ɖo la gblẽ da ɖe o. Mi ɖo la ɖo eme ne miakpe nya ko nene mi la wɔe ye be la nyɔe wa. Nene mi la wɔ ye be la nyɔe wa. O be ye be nya dzɔ ɖe go kame. Yɔ mu gblɔ fifi be amewo nyia wowɔna se vɔ wo ŋutɔ sɔna wa ɖokoe ɖo se tame. Ofe mea miawoe wowɔ sea na ezo ne ble miawo ya miabe ya wɔ xuxui wola sɔ sea sɔ ɖo ŋkume ne mi vɔa woawo ya wo ame ke wowɔ se ye sea tsɔ ɖewo wɔnɛ ke mu nyina dzɔdzɔe be se oa wowɔnɛ vɔ wola be yewo ya se wa yewo le tame ne se wa mate ŋu bla yewo yɔ ye be akpa ɖe ye ANC le ɖe fiɔ wɔe ye be akpa ɖe ye be le ɖe fiɔ wɔe enya ke ti be le to asia le nyi be ko va trɔ asi le senua ŋuti be ne ba na mɔ amegã fɔra be ne ba yi akɔdaƒea ɖe nɔnɔme ke wotrɔ asia le o woda ese dzi gbɔe le trɔ asi le nua ŋuti ena be sina be enu ke ŋuti wotrɔ asi lea enua mu sɔgbe mu gba le eme o ne se be dume ye mi lea cour constitutionnelle la mu ɖo la gbe nya wɔm eva biabia le nyi be cour constitutionnelle la ŋutɔ be nɔnɔmea ɖe ele se nua. Wotrɔ asi le fi ŋutsɔ yi. Wotrɔ asi le dzi le nɔnɔ enu ke se agblɔ nɔnɔ ame ye wa. Nu ke ŋuti o nu ke na wo mɔnu be woawo ɖeka woaso kpo ne woawɔ nene be nu ke mu sɔgbe ku se o. Edzɔna evana eme le duwo me vɔa na ɖe fiɔ be ɖe mu nyi be yesɔ eɖokui sɔ le ɖo se tame yɔa ɖe woyɔna nu ɖe be accord politique. Mi yɔ dunyagblɔ enu ke mi yɔ mi gblɔ ne se de yawo tɔ ko kpɔ mie wa. Wobia mi nya wa be ke mi le gblɔ be ɖe woatrɔ asi le cour constitutionnelle la ŋutia ɖe est ce que miɔ ŋutɔ mi le kpɔ ebe sina be ne wola wɔ nene be nu egbea ne woazɔ ɖe sea dzia se na mu gba le o wola te ŋu va kpɔ ame asi ɖeke wɔa leke wola wɔe ɖo wole dzi la adɔn ŋɔtime fún ne miate sun ale mianu emi to nɔ be ɖe kpɔ ɖa amegãwo enyawo ke ŋuti mi to asia enya nyɔ ɖe ŋutɔ enya veve ɖe ŋuti ye enyawo ŋuti ye mi va to nɔ be ɖe wo nena mianɔ anyi. Wonena míanɔ anyi ne mía kpata míaƒo nu ƒo, mía kpata míalɔ ɖe edzi be ɖe esea le leke, vɔa ke mí le xaxa mea, ke kuhe ya leke lea ɖe, mía kpata mílɔ ɖe edzi, mísa anyi ɖe edzi, míawɔe leke faa, ke ye ame ɖe kpekpe mate ŋu gblɔ be woda ɖo se dzi o loo. Womeva gblɔe na woa, nu ke ŋuti womeyɔ mí o. Nu ke ŋuti ye womeyɔ ne dialogue 2 jours de dialogue be nya ɖeke mi le gblɔ kpo aƒo nu ƒo atsatsatsa ame sia ame ba ɖe yebe lɔlɔnu nyuie sɔfiɔ be ye le dzi be enuwo ba nɔ alɔ dzia. Nu ke ŋuti womebiɔ mi o. Ɖo wokpɔ be yewoa yewo ɖu gagla so. Yewo tɔ yewoe. Ame ɖe kpe míate ŋu biɔ yewo nyɔ. Nu ke dzro yewoa yewo la wɔ. Ɛɛ edu ya dɔ le ŋuti. Leke mi la wɔe ɖoa ekpo nyi be ɖe tsa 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 tsa. Ne mɔnu ɖe le kpa mi la ɖo ne. Se mekpɔ kplɔ aƒetɔ fɔ nyasi gbele la yakɔ lo. Ŋanti se mekplɔ. Eke wosɔ se yeye ŋutsɔa. O ɖe ese yeye ko eke wova sɔ kpe be ne ba te mi yia eye mle gblɔ la ese wa ɖe mu le gbedzi o la le ko nɔnɔme ke mo ɖo la trɔ asi le ŋuti lea mu nɔnɔ wa me yiwo trɔ asi le ŋuti le o ne se be dume mi lea ko constitutionnel ya la gblɔ be se wa mu sɔgbe o ne be se wa mu sɔgbe o kpoa ye gɔme nyi be mi trɔ va ke wɔn ŋutɔ wɔ yewo le gblɔ be ame ɖe kpekpe makpɔ magba kplɔ du ya sɔwu mandat ame eve wa mi trɔ va edzi kpoa se wa ya ƒo amegãfɔ nya si Nyawoa. nyuie ɖe. Evɔ le ko mu aƒe na dza ma trɔ ŋgɔ dome vi ɖe lo. Akɔ ke mi dza de o ya dza dzɔ 22 février ya ɖe. Mi nya nyi ɖe le deux tours le pe. Est-ce que mi le suivre deux tours la to anɔ tia? Ao, mía mi gblɔ ne kokokoko ba ame yawo ame ke woe mi kpe nya ku aɖe me hɔnviwo nyo edu ya dzi nɔnɔ le veve ɖe nɔ ale gbegbe be wola wɔ ɖe kpekpe. Be enye ŋku kawa. Be o mu se ye ŋutɔ gblɔ nyi sɔ anyame eduba me homme d'état ko gblɔna o kplɔ du eƒe 50 va yi vɔ aƒo nuƒo si gbe leke be ƒo nuƒo nyi sɔ ma wɔn ŋutɔ kpe mawu kpe le kpe ɖo mía ŋuti lo wɔn ŋutɔ kpe le ɖe woabe gɔme fiɔ. Ebi le yewo katã me. Ye amewo le se le duta kekeŋ be yɔ. Ame ya ke ƒo nuƒoa akɔa ŋkpɔ sɔgbe vɔ edzo ka ɖe edzi be yea. Non seulement yele dza ɖu dzi vɔa yele dza ɖu ze ɖeka. Xa dzi be kan ɖo. Edumeviwo ke wo vɛ lɔna wɔamenɔviwo ame ke wo na dɔ le wu yewo vɛ lɔnɔ ɖɔ hu gbãgbãgbãgbã ama kotoku kotoku ɖeka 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 nɔ alo ama mɔlu nɔ yewo lɔnɔ be aŋlɔ nu da alɔme nɔ be wo ne gblɔ be amegãfɔ kpo yewo le dzia ye dzi wo le kan ɖo meke mi le flu meke mi nya nyawo. Mi ya ɖu dzi me ɖe dzia. Itsa mi ya ɖu dzi ye donc ele fi bɔl mi ya ƒoe. La kale ko mi ya ɖu. Mu nene dzi Ame ɖe ti be na ma tia be ya ɖu défaite o ɖe. Mu nene dzi ya gblɔe ɖo wɔn. Nyawoa. Le ye be numea ɖe. Le ye be nyawoa ke to so le ye to so ye be numea ɖe. Mía togoviwo mi dzesi mía nɔnɔ. D'accord. Ele sia mi be nu ke ŋu wɔna xoxoa. Ŋgbadza wɔe. Ŋgbadza wɔe ke vɔa si agbea. Ne nya be míawo tsã mu xɔviwo mi. Míawo tsã mi le srɔ̃ nu le míabe azɔli zɔzɔ. Le go ɖe mea ɖe kpoe ɖe ko le go ɖe me kpoe ɖe. Efi mi le gbe le mi va tso ke mi ɖo anye gbe mi tso aƒeta gbe kɔ de to me ɖe. Mi ɖo mɔ ya gbe be no dza kɔ nyi tsɔ le 22 décembre 22 février ya. Ne mi ɖu dzi mi kɔ mi ɖu dzi mi me vitɔ mi ate ŋu ya. Mi ate mi le nyama ɖe mi atrɔ gbɔ mi atrɔ azã ɖe. Yo enyo aƒetɔ aƒenɔ mietɔ mienɔ mi ƒo mi adawo mietrɔ gbɔ va xɔme le fi kpɔa mi le xɔ aƒenɔ Brigitte Kafui Adzamagbo Johnson kele nye CDP ametatɔ nuŋlɔtɔ gã wogbanya ame kewo ƒoƒu ɖe du wode aƒetɔ Gabriel Mesa Kɔdzo agbeme etome be akɔe ke mi dza da ɖe wotri ve ƒe ŋke bla wɔ vea dzia ye nye ame yi ke na ʋɔme ta yewoatɔ kplɔ dza kpɔ le xe yi ɖe ŋkɔgbe kpɔa ye ta mi le xɔm ɖo nyanuɖetɔ ye wònye wobe porte parole ekpɔa elɔ be anɔ mía ŋuti kpɔ mi le nyawo dzi keŋ gbɔ ye woxɔ gbe mi ko mi trɔ gbɔ va le fi aƒenɔ Adzamagbo menɔ ebie za ɖe se be Togo ye mi le akɔ dada me nya le Togo ma anyigba dzia mi ŋutɔ mi le gbe da be nu gã ye wònye na enye nu yi ke si na sugbɔ le mi se ɖo kple to geɖe va yi wofim la wofim la wofim la keke kolokodo va zina vii eye ke mi ya wɔ nyi tsɔ ɖe est-ce que egbe me ke me ɖe miwo me goe ke edu ke mi le egbe ya ɖe mi ɖo moyen. Ŋutete le mia si mi ɖo nuwo ke egbe ne mi da ɖe ma kɔ ye mi kpɔ be yewo ɖu dzi la, miame dzi be miate ŋu xɔea. Amegã Jacob, le xɔ ma ke mi ɖe to le sedeƒea mea ɖe, mi to asi nu ɖe dzi. Mi be ɖe mi kpɔa dzesi be dumeviwoa wɔna ɖe va na ye akɔdada be nya tiwo. Va tiwo. Yo be yo magba yo ne wodzo le si o la nɔ kpɔe be si na be ne ko yina akɔdaƒea le gbɔsusu me sa woŋgba le lɔ̃ le yi o. Ye mi le gblɔ be enua na be fifia mi ɖo la awɔ nua ɖo bu sɔwu leke mi wɔnɛ sã. Awɔe ɖe bua ye gɔme be wosrɔ̃ nu le enu ke mi wɔna sã me. Ye enu ke na ye dumeviwo va ti kɔ nɔ ŋutɔ yewo gbɔdzɔa ye dzi wòtɔ asi ma be edzo wɔna nɔ si gbe be mi yina mi dana kɔ avɔa mi dana si wofinɛ ɖo nu ke ŋutia leke ye mi wɔna ɖoɖoa be míawo tsã míaɖo akɔntawo ne míate ŋu va zã mi ɖona mi le to mi s'améliorer alo ye gɔme nye be ne akɔdada va mi ɖena susua be o ƒea me ya afi agbea míawɔ nyuie ɖe sɔwu sã voa le egbe mea mi ɖo la kpɔ dzesi be le akpa wa godzi edɔgba le mía ŋuti mi la wɔ edɔgba le mía ŋuti mi la wɔ ale gbegbe be mi ɖo míaƒe akɔntɔ kekem wosɔ gbe ɖe alɔ dzi deux ko be yewo le dza fi mía mi la be mi ma lɔn mi le dza da si ne woa fi mi o ye nye ma ble oa nene be nya mi gblɔe ele míabe ɖoɖowo me voa ŋgba biɔm se. D'accord. Be leke mi le yawɔe ɖo. Miga be akɔdamaviwo me nyawo wobe ame kewo xlẽ wobe fichier me nya ele tome wa sidi ahɔ me dɔwo kple nɔviwo yi tsɔ ava kpɔ be enuwo me kɔ paa yewo nya mi nya be gbeme nke mea agbetɔ akpe mi ame tɔn kple alfa ma de kple dzivɔwoa wo nya me kewo me ŋkɔ sɔ gbegbe va tsɔ adakɔ yi tsɔ va yi ɖe ke nya ma toa ɖe mi xlẽ ɖo. Eyo be nuwo me kɔ paa wosɔ rapport ra ŋutɔ tututu kekem sɔ ne mia. Aha mi le wɔ dɔ so nyawa ŋuti. Mi le wɔ dɔ so nyawa ŋuti. Munyi aflu ame be enuwo me kɔ paa bi nya yo. Rapport ra ŋutɔ tututu aɖe ye dzi yɔ mi le. Aleke wɔ dɔ ɖo mi le dze ɖe be rapport la. Ɛɛ d'accord. Le sinima kpadze gbea mi mele complet le gama sini o. Ame ɖeka ɖe ko le gama ne miate ŋu gblɔ. Mi le nye aƒetɔ ƒometɔ mama ɖeka pɛ ɖe. Egbea ɖe mo dzapete ɖe medza ɖe fu mi vi ɖe wa. Ela ɖe fu. Vɔa ne wòɖe susua. O la wɔ ɖoɖo. Ma ɖe fu na o. Ke la na be si na be ma ɖe fu na o. Ɖoɖo wɔn ye mi le wɔ. Mi le se mea. Le nusrɔ̃srɔ̃ me tsã enu ke mi gba le srɔ̃a ye le nyi leke ye mi la trɔ asi le ame kewoe la nɔ bureau me. De vote na mi. Kudo ame kewoe la nyi déléguéwoa. O enya ya ŋgba nyi vifɛ ke ye wo la kpɔkpɔa ye directeur d'école de la va kpɔ awɔ hɔn ne kpɔa ye ɖevia ŋutɔ la dzo nɔ tremblea mo eyi o lo avu ke mi le wɔa nyinyi be amegãwo. Mi sɔ gblɔ be yatsa ke si la be nu ke enu ya ma dzɔ le fi ye gbo ma dzɔ le aƒe ŋkume gbeɖegbeɖe o eye mi le tsã eve gɔa emɔ se nye gba kpɔ dzesi eye ɖe susua to be asi agbe aɖe amewo la nɔ funu vɔa akɔdada me be kɔkɔ be nya dumeviwo be dɔdasi enyi nye ŋutia mi la wɔe ɖo ɖe be edumeviwo ŋutɔ wo la comité de vigilance wo wo la nɔ centre de vote awɔe wo la nɔ centre de vote ye wo la ɖo ese ɖe kpekpe ŋgblɔ be sina be nɔ dakɔ adzo o jamais centre de vote nɔƒe be nyi ye dumevi ɖe kpekpe la te ŋu nɔ faa so ŋdɛ kaka zã do be yeakpɔ be leke nuwo le yi do hã yɔyɔa ele dza nɔ anyi ɖoɖoa le dza nɔ anyi be. Edumeviwo ne wɔ dɔdeasi wa asiagbe. Ale be enu masɔsɔ ame ɖe kpekpe tɔ ŋgba kpɔ mɔ awɔ nu masɔmasɔ ɖe le funu ke ye abobo ma ɖi ɖe tɔ. D'accord. Nu ɖe kpoe la dzɔ. Enu ɖe kpoe la dzɔ. Abobo la ɖi. D'accord. Wova ame eve bia bia nya. Míaxɔ mi dzatsa kɔmɛ tele mɔ dzi. Ame gbãtɔ ma míaxɔ le 22 21 80 99 kple 92 02 80 63 kpɔa. Ne ma nya bia se wa míate ma axɔ enya bia se na mi. 22 21 80 99. Allô? Oui, allô? Ne ma xɔ me tɔwo. O fɔ yɛrɛ. Ne ku me nyi kɔ ɖe. Appelé. Bien fa appelé. Bonjour, madame. Bonjour, Pélé. Miawo kuro dɔ. Yo. Miawo gbagbana dɔ gbe. Enu ke nje ma gbɔn de. Ko créé CAP 2015 a minɔ responsable. Ko ba créé C14 a minɔ responsable. Ko ba le créé kojo ba le créé soki a ɔsi miawo gbalẽ responsable. Nkanu di be candidat kuro amewo kpata ko déposé gbea mi dzesiwo keke mi maîtriser vɔ. Edɔ gã ɖe mu le ke mi ma gba te wɔ le funu. Wa enu ke ŋdi be ma gblɔ na mia ekpe ne yi de très simple be mia dze agba mia ɖo deux plans. Premier plan ele yi be régime ya kɔ nyasingea edekale ebe agbativiwo kekem ebe ŋgba yi wo be yesu la kpan kɔmi. Mia si candidat wa ebe la kpan kɔmi. Donc mia si candidat wa mia se nu wa gɔme nyuie ɖe bena mi ɖo la nɔ du eto yesu. Monsieur Jean-Pierre Fabre, elle a prendre des responsabilités pour cette fois-ci encore. Et on va l'interpeller. Miano du au premier tour. Yemi le droit, miabio enu keyo la soko akwati kito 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 enu ke la na ya ko la ko a. Yemi nkpe o a. Le 5 février à monsieur Menedjole et candidature ami. Le 5 février, il y a date one qui date de Togo. Le 5 février à monsieur Menedjole décalé. D'accord. Il y a démissionné le 5 février, le 21, 22 février, Togo mort. Et pour un deuxième plan. Premier Togo baba, oui, alors. Allô, Jacob. Mais, quoi faut Kolani est allô? Kolani. À quoi me foi? Mais c'est le conseiller. Oui. Oh, depuis mda tonana no be alo ijinelo. D'accord. Nani Kolani antoa. Toko pepe si dagwe do se ho ho. Ne te ko mo to yen benegbe tí Amẹ́ríkà kò kébé gbé tí àgbẹ̀ mẹ́fọ́ àmì ilẹ̀ yóò mẹ́nẹ̀. Èmi bẹ̀rẹ̀ yé egɔn bɛ mu nyi nɛwé tsɛm. Gbɛturo nkɔrɔ mi kpɔre. Mi le da wɔ dɔ eme la kɔ e mama le dɔ nɔmɔ le fún. Ime yi nu se nyɔre be dɔtrɔ ŋgba lo. 22 ya kɔre. Passation de service la nanyi. O le kpɔ be ministre tiɛm le liste adi o le kpɔ bɔ. Le 7 ye dukplɔla bɛ sɔ be candidature da ɖe. O le kpɔ enu ya kele jɔ fifia. Donc le kpɔ be dziɖuɖua su mía si vɔ. Enu ɖe kpekpe lo. Bon, le 7 avril la passation de service kpɛ vɔ. Ne du 27 avril ensemble. Asipena ma be radio. Oui, allô. Allô. Ne ma ko me tɔw. O le lo. O le ko nyi ko ari. Yɔvi tó gbadago ye. Yɔvi jɛ yafa. Ndogbo náà mi kúkú wa. Yɔwɔ gbɛna mi. Ndam kọ́ ẹ̀ kútsọ̀ náà. Kútsọ̀ náà. Oh, bẹ́fà ilé ẹ̀fẹ̀ ilé ẹ̀dì. Yoo. Bon, Jacob. Oui. Bere. Dagede bere. Nke yie olùkárọ̀ yé olùgbọ̀bẹ ní àgbẹ̀mẹ̀dù jẹ́ fòwò asọ. Oh. Ah, d'accord. Kacho ngba yime bo to lo oui. Alors. Allô, bonjour. Bonjour, madame Kouni Koare. Ni ma se ni ko ni lo. Ah, de kukware. Ni ko ware ma. Ah, Richard Sochie. Richard Sochie bi ya fa. Tutu pa ma do se madame Adjamagbo. Be ne fún ẹ̀ta ń gba bio ń gba kìlìpé lè mọ́jú o. Yẹlẹ bi tó avukede le wọ ta tó Togo vi ta. Egblɔ nya ɖe avi te ŋu anyi ŋutɔ ebe enu tsikɔ na mía jeunesse a etsikɔ na mi. Ta ɖe míatsa mi le ŋgbodome nɔ. Unité nke dzi la gblɔ enyi be nye nya ne dzesi Made Diabakate politologue be nyi est-ce que wole gbogbo le xɔ conseil wole gbɔa? C'est un monsieur que j'apprécie beaucoup dans ses interventions. Il n'est pas impartial, mais il dit des choses qui m'intéressent. Wo ne dze agbagba wa gogo be anɔ ɖo afɔ dzi nɔ ye nususu ba eve gɔe nyi be en tant que femme dans la lutte politique au Togo a ɖe initiative kɔ be le prendre e ŋutɔ le gblɔ be nu le tsi kɔ na ya vɔ. Initiative qu'elle le prendre be nyɔnu intellectuel wo le Togoa wa prendre relève parce qu'aujourd'hui c'est la femme, on compte beaucoup sur la femme. Donc ayi se ele nu nyamati mi zare ya oui. Alors ame ma ta alors. Oui, allô, bonjour. Bonjour, me ku nyi ko ade. Nɔsi. Nɔsi gele gba we. Yo, me da kelo. Yo. Me da kele mi aba di no alo. Ma wone do ŋusẽ. Nde kako mi le dzi ne Togoa ɖe. Atiku ya me ne fa. Mi kpata mi amla anyi. Mi amla anyi. Egba nyi parti au pouvoir o. Atikua me ne fa. Opposition o, dumeviwo, atikua me ne fa. Medzi be ma ɖe kuku ne míanɔ bena mía nɔvi Fɔra, mía nɔvi ame ɖe ne yi.